que distingue. Estamos haciendo la mejor cumbia. Del sabor. Me quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en él. Sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías desoladas, con una luz blanca y helada, brilló mis ojos y también El chico del sabor. La veo en el silencio. José Díaz, esto va para vos. Fantasmas. Del sabor. Vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en él. En la desnuda luz miré y mi persona tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido que nos envolvía. El chico del sabor. No puedo oír, lo escucho en el silencio. Así.